Cuma di bengkel loh. Bang M? Iya. Ini loh SMA. Berarti pakai yang mana nih? Mas yang merah? Apa yang ini? Ya.
Tua di bengkel loh. Bang Em? Iya. Ini mulai saya ini. Berarti apa yang mana nih? Mas yang merah? Apa yang ini? Ya.
Tua di bengkel loh. Bang M, iya. Ini mulai SMA. Ini. Berarti pakai yang mana nih, Mas? Yang merah? Apa yang ini? Oh, ya.